Bolrang ga·akpilaba. MECB-rangni gari sangkon mo? Oh. Baghmarachina bostu watatgipasa mo? Oh. Oh, eba. Iara gari re·anggipa re·bagipa dakema, ma ia ge·sasan? Ong·ja, garide bolsasan ma? Iasan, indiba bolsagipa, maiba ingipa gariko man·angan indakgipa. Oh, eba. Gari accident ong·a, Baljek Airport gate mikkango. Indiba knani gitade manderangde mamung ong·ja. Indiba garisan. Dosde badia garini dos indiba ma·sijaha, gari ge·sade dongjaha. Ia ge·sasan boldak bolo chatinggrikaha. Chatinggrike bonnet-de namen namjaha. Bolero camper, Baghmarachina bostu ra·anggipana. Uan MECB, MECL-rangni gari. Ua chibakni maiba ba·akon. Ua side-chinisan dike dakba. Bolero camper, MECL-rangni gari. Manderangde mamungba ong·jana. Mata buaba man·ja ine knaenga. Bol cheksirangan ga·akpila, bol cheksi sigiparangde. Ia bol cheksirangan rakkalen nanggakahakon. Seaba nikade nikjaha nanggakahakode, indiba da·osa re·bae nika. Airport gate, Baljek Airport gate mikkang mangmango ong·a obosta.